No, seal. aa ah, jaa . Keegi laseb teda ka. Jumala, kaugel on kõik vastased. Aha, on ta või kaaski siia poldada. Ja siukse relvaga, mis mul on, ma neid küll siit ei lase, väiksed täppärid. Näe, kohe tulevad, 7 sekki. Näe, seal taga on veel üks. Keegi pani sinna, ma panen ise ka kohe varsti. Artilleri peale. Eks siia poole rooma, muidu ma kärsan ära. Nii, tuleb. Tea, kus nad on, mingi tule sees seal kuskil või? Oh fuck! Oota, Keegi lasi mind. Mina? Lasi või? Jumal mööda, seal taga on üks vend, 6 tükki, 4 ja 4 selle ees on, et suht põtsis. Tõra, peab mina. Lapsed tervis kohad, 30 sekki. Lasi mind arvast. Kaks kohad jään ikka veel, jah. Jah, see on hea uudis, nad ei ole üks. Ah, 4 elus, 2 ja 2, kuule. Kolm, kuule. Ohpliad. Üks vastane. Ta on sees siin, sees, sees, vedeleb. Võitsime ära. Viskasid tina, viisikid surnud lihtsalt. Nee, tuuasid ära ja skoadid. Total kill on üks.